Географія. Македонська мова. Географія. Македонський язик. Острів. Остров. Затока. Залив. Мис. Рт. Протока. Проток. Канал. Канал. Болото. Блато. Атол. Атол. Дюны. Дина. Рівнина. Рамничарски. Печера. Пещера. Водоспад. Водопад. Каньон. Каньон. Півострів. Полуостров. Плато. Висорамнина. Долина. Долина. Гора. Планина. Озеро. Езеро. Море. Море. Океан. Океан. Пустеля. Пустина. Гребля. Брана. Кліф. Кліф. Вулкан. Вулкан. Оаза. Оаза. Лагуна. Лагуна. Землетрус. Землетрус. Цунами. Цунами. Припливи та відпливи. Плима и осека. Ерозия. Эрозия. Климат. Клима. Тектоника плит. Тектоника на плочите. Широта. Географска ширина. Довгота. Географска должина. Компас. Компас. Материк. Континент. Горизонт. Горизонт. Лава. Лава. Магма. Магма. Географічна карта. Географська карта. Екватор. Екватор. Посуха. Суша. Сільське господарство.
Земледелство. Айсберг. Санта. Повідь. Поплава. Підземні води. Подземні води. Атмосфера планети. Атмосфера. Грунт. Почва. Тропіки. Тропський пояс. Північний полюс. Северен пол. Південний полюс. Южен пол. Нафта. Нафта. Природний газ. Зеленгаз. Не забудьте підписатися на наш канал. Не забувайте да се предплатите на нашиот канал.